dadi Setapa, dija dadi Setapa. Ané ja dadi Setapa. Ané ja dadi Setapa né. Koné nyi ngelah tunangan asa setawang gitu nah. Di belakang bisa nak saru dadi Setapa nak padang tawangé. Eh, nak lampu mati kan selem ini nah. Swastiastu, Bang. Iki sing kan sénter ngenah. Tenang, Ina lingsir masih ketiang ya. Bos boleh nak kelebus, kelebus kumisné boleh nak. Apané kelebus-kelebus, boya aja kumisné kelebus-kelebus, rokoné kelebus-kelebus gitu. Dok, gigi sing kejengin, Pak. Isis giginya. Ah? Mara kejengin bapak yang pangal pengijeng nih enak tawangé. Jeng. Ayo bapak kéné maan pantun. Oh, maan pantun. Maan pantun. Apa pantun? Meli ubi ke Semarang, hujan gerimis di Ujung Pandang. Meli ubi di Semarang, hujan gerimis di apa? Ujung Pandang. Ujung Pandang. Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang tawangé. Oh, ané makumis, makumis merangsang. Wénten rabiné niki, Pak. Diolas pesawat jelema takon niki. Wénten rabiné niki. Apa nah? Ané ja rabin, Bu. Mih mengkap ibu eh. Yén sampun ibu jadi dona bener agak dhuwur nah. Dados selang bapak aja bos, Bu. Dados. Bang, ini nyilih gratis. Bos itu teh bapak kelebus-kelebus berdiri negak main negak. Dija niki negak bapak. Dia. Yé, jeneng nyi pas perawa kadang masak di Padang niki bapak negak. Oké, oké. Jam bapak negak di Padang tawangnya. Udah aja bapak. Alih tunggu terus. Cang yakin berdiri di désa apa namanya, Nana? Ya udah, oké, masuk dulu, Nana. Désa Samuan. Yakin menjadi pekan, pekan Samuan ramé dari senyum lais. Ah, benar. Onyang ini barang gerang tunggu nih, ya. Nih kan gerang tunggu. Bawa bulu pertama. Tak kenal maka tak sayang. Sayuwakti loh. Perkenalkan diri. Heeh, memperkenalkan diri. Sangga, diri sih gitu. Iya. Paling atas kelasnya bapak-bapak. Heeh. Swastiastu, Pak. Nak mengundang bapak soalnya onyang. Ini ada badan Jepun kan terutama. Yang mana? Dong nak ngundang itu kerennya celuluk kan itu eh. Ada selelek tuh. Ah. Inggih, semeton titiang sané wénten ring Samuan, Om Swastiastu. Ané dini gén masaut. Ané dini sing masaut wangi. Kéngkén. Inggih, malih jebos ida dané semeton titiang sareng sami, sira ja tan masaut Om Swastiastu titiang, pimulihané lacur. Adi bisa marah lacur ya? Lacur, yén suba sing masaut Om Swastiastu tiang, pimulihané lacur. Adi gitu. Iya, lacur, pokoknya lacur mesti gelem mangkuk-mangkuk. Iya kan lu, gelem mangkuk-mangkuk kéngkén. Mas, kéngkén sepatu itu kéné. Melajah kebatinan. Pasti apa saya? Butuh-butuhan, ané butuh nyén. Ayo, Bapak Ibu, lek pisan, Om Swastiastu. Kan mau nyanyi, nggak masalah. Iya, serempak. Ah, perkenalkan diri, Rai. Nama panjang, nama pendek, nama pagi, nama malam. Oh, adi liu saja nih. Liu, ya, nama panjang cang lén. Ya, nama panjang nih ya. Ida Ayu. Ida Ayu. Ida Ayu Rada Radi Sembilikiti Ayu Rojali Ratu Joda Angelina Jolie Tapasa Bundelasi. Ya ampun, tadi apa orang adanya? Ini macam-macam. Ayo, nama pendek cang lén, nama malam cang lén. Oh, ya, nama pendeknya? Ayo, nama pendek malam. Rajani. Ayu Lili. Oh, Ayu Lili. Ayu Lili. Ya, nama aslinya? Ini ada selamanya, Lén. Oh, ya, dan semangatnya, Lén. Siapa? Agus Lolo. Nak sakit aku, Agus, Agus. Elingan boleh jebos, ida dané semeton titiang sareng sami driki, sané madué acara. Iya, sayuwakti. Céléng kebus pungsed. Céléng kebus pungsed. Melaspas WC. Melaspas WC. Dados hubungi titiang, élingang kontak titiang ring Instagram. Heeh. Instagram titiang, élingang boleh jebos follow ké. Nggih, follow. Okaliku. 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 Iya. Ayo di Facebook. Iya, di Facebook. Okaliku. Okaliku. Ayo di MiChat. Iya, di MiChat. Okaliku. Okaliku. Ayo cek orang bisa ada pesan MiChat gak nih? Bapaknya. Jangan, malu gitu. Bapaknya, bapaknya. Itu tukang kendangnya. Ini dia waktu. Bodénnya tukang kendang boleh lah. Kéngkén bodiné? Bodi Vespa. Wéh, kéngkén bodi Vespa? Awakné gedé pasti knalpotné cenik. Eh, iya. Bang ngintip nih. Mas boleh baru nikah kan, kadang kenapa bapak ya? Eh, sing tadi perawanan sing nyak gambaran aslinya. Yang penting kenyem nih, Rai. Tapi cang terpesona dini bapak-bapak di belakang, makanya. Ah, bapak-bapak di belakang. Kéngkén? Ané cén nénén, onyang sih kena jeneng nénén. Kuangan lampu tuh angin. Mendingan lampu di tengah sama payas kan dia misi lampu bisa ada petang dadak. Petang dadak aké kéné masang bulu mata, no. Wéh, Bani Nawang. Kéngkén? Jaja cang maan. Jaja maan. Kopi cang maan. Kopi maan. Bisa ada wangi. Apa? Kopi jaja uling ja? Uling ja? Uling Cianjur. Adi ja saja tuh peken liu nih. Wéh, anjur-anjur angin baru cang mabayas gitu, selem cang mabayas gitu, dapetnya kopi lah. Udah nih macam-macam kopi sakti. Berarti kopinya sakti. Kéngkén? Hilang kopinya. Oh, sakti. Pokoknya cuma ada ibu aja tuh teman geboh nona. Oh, pantas ada busa tuh. Ada apa? Ada bucu tuh lagi. Nih, tuh, tuh, tuh. Ada apa? Ada, ada, ada. Ya, tersangka dirimu. Tuh, tawangnya. Kéngkén? Bodiné tuh luar biasa gedé. Kéngkén bodiné? Gedé. Ibu mokoh. Ih, sana tinggi nih, tawangi. Kéngkén? 15 meter mah. Busan kan ngapa kopi busan, Bre? Wah. Berjalan. Tapi cang berpikir cang entut nih, Bu. Adi kéto? Yén ibu ngentut kéngkén ya munyin nah. Kéngkén munyin? Iya, munyin normal kan? Ya nak munyin normal ya entut. Prek kan gitu. Prek. Iya, ibu ya. Apa? Ini macam-macam ya ibu-ibu. Benyap sing dipicang nasi ya katanya. Sing picang nasi? Iya, nah ibu itu makarya di Perantanan Panyai Nawang. Ané kén nénénan, ané bebaju oranye. Ini loh, ini loh ibu yang pakai baju oranye, ini loh yang pakai bunga anggrek, ini nyepuh bunga anggrek ini ibu. Oh. Ini dia, aku jam udah kepayasan, Bu. Iya, tawangi Bu PKK, udah jam 3 kepayas. Ini pantesan. Pupurné ilang masih, Bang. Muané kan putih, baongné oleh nang. Iya, orang setengah. Sing tadi, raga kena lingsir pas perawatan, nyai tontonan. Iya, Bu. Jeneng ini ada kuangan ni raga, ini ada jero mangku. Sing tadi raga matur kéto kéngkén saudaranya ada nak lu pang bener ya raga. Orang ini kan ibaratnya sisi paling jegég, sisi paling andal ini. Pangelah nyai tata krama kéngkén di raga babaos kena lingsir. Tawangi ya. Mas, jadi cang boleh ini kéngkén coba ini mau bawa sendiri lagi sih. Orang ibu kéto biang. Nyai perawatan orang ini muan nak gén putih baong nak selem nak mulas sedikit. Yé. Ini sero pangan, sero tunggu, patuh, bengu, dalamnya. Tapi cang terpesona ya. Terpesona. Ajak bapaknya ke Taman Kuning. Oh, ajak bapaknya. Pendidikannya nyangklok di itu nanti sama aja. Wih, kalau kecengit bapak. Heeh. Cak. Kéngkén? Yé. Ini orang ya, orang ngajak bapak ini, Bang. Oh, iya. Tapi cang ada masih heran, kan, lagi. Ngajak éké ini, lu ada tegaknya, lu ada masih lo, nih. Eh, ada sebutan ya? Ah, oh, adi patuh ngajak toko ke sini. Wah, ini macam-macam, nah. Ini, ini, ini. Tebak kancing. Ada macam kéngkén maksudnya. Bodiné. Bodiné. Paralon. Paralon. Parasayu bodiné serogalo. Yang penting kan banyak nampung ya sayangnya. Eh, kalau orang campur paralon, ayo sebuah teguh sudah. Kéngkén? Swastiastu, Bu. Cang ibu itu nyai bapak éné. Bapaknya padidian tuh ibu itu, itu masih padidian. Ngingkang kéné ibu kena istri matimpuh. Jeglé. Ya nak lanang, mara masila tiding. Tunggu jauh masila. Manyibutan kija, manyi ngancah nyi ngediang majujuk, nyi dadi nak lo. Yé, siapa yang majujuk ngancah, kan sini ngagem. Élingan malih jebos ida dané panitia sané wénten ring mriki malih 6 bulan undang titiang malih nih. Nggih, undang, oh, adi cermin hati, no. Kéngkén. Aduh. Ané cén bukan selembi apa? Ané cén. Mik bapak sini cepok nih. Oh, berarti semik nénék, nang wangi. Kéngkén. Getok pang mara nyak idup. Tuh cara ibi cang ngigel di Karangasem jejeh cang tawangi lho. Adi jejeh. Bang cang cermik pegang. Mara atap cang di bungut cang setrum. Makanya hidup macam-macam, jadi WC pang nyi nawang, jadi masaroman. Oh, WC masaroman. WC masaroman. Iya, cara jumah cang, apa tawangi? Kéngkén. Kamar suci, bah, bah. Pelinggih. Itu mara misi aksara. Wéh, ini udah, boy. Wéh. Mara, Bang. Wéh, sing alih deh banyak, terus makasih ya. Dari macam-macam, sing macelana, misalnya buat celana. Oh, ini mah ngebeng, ah? Bagusan cang ngebeng itu. Oh, WC orang ini misi aksara. Aksara mang. Mang apa? Mangsit. Nyi maan ke WC? Maan ke WC, cang busan ada nih, cang nyak peceleng. Wéh, jenengnya peceleng. Masa peceleng, kéngkén? Pecalang. Peceleng, peceleng sing dadi raga kéto. IG sing Pak Nikang. Kok kejengat-kejengit kan bapak orangnya. Tapi cara personal ya, Pak. Heeh. Rayu. Oh, rayunan. Kéngkénang ban tiang lakar madaya, malas omah lakar ngebuka. Ayo lah. Mumpung sing ada ibu nih. Akatara, katara. Ini kéngkén, mara orang katara cunguh nih urak kok. Dara sing apa, Pak? Kéngkén bapak kolok nih, Nenek. Dara sing apa, Pak? Wah, nanti ini ngomong, kawan. Adi, Bang. Wah, nanti ini ngomong, kita itu geleng-geleng kepala ya. Pamannya, ini, Bang. Oh, paman. Ngigel. Oh, ini ngigel, ngigel. Oh, harus ngigel. Ngigel. Yé, jeneng ya, tari apa tari ya? Tari olék cang bisa, manuk rawa bisa, tari kijang kencana bisa, tari penyambutan panyembrama bisa. Panyembrama. Oh, tari panyembrama. Ini penabuh bisa panyembrama. Ini berjani sing alum, ini rasanya kali gaya. Panyembrama nih. Sing bisa. Iya, bu, bu, bu. Oh, sing bisa panyembrama. Apa bisa, Pak? Kerauhan. Kerauhan bisa. Ayo, terus. Ayo, siapa yang mau kerauhan maju ke depan? Jemaat mendupo. Lurus. Ini Bapak tukang ugal terutama. Boleh kita panyembrama. Oh, nya, asalnya di kolok-kolok deh. Kan sambung orang, koh. Koh. Heeh. Ini joget bumbung bisa, Pak? Bisa nih, joget. Mengapa joget bisa? Joget bumbung sulit besi. Adi kita rancak. Joget bumbung beling sing misi. Kudiangan nih beling. Makan kan kudiang sing bisa beling. Wah, barang patuh di barang katik abang nyai. Ini jenang, ini pemerintah gue ke belakang orang-orang, orang. Oh, pantas tadi rapi angka bisa hilang itu. Mereka juo ada di pejatinya, Mak. Nyai nyemak aku nih, nyai nyemak dua pejati ya. Ini cara toke kurang, ini gitu doang. Cang, Mak. Joget, Pak. Ayo. Tari joget, sira sané makayunan ngibin polih menginap 3 hari 3 malam gratis. Ayo ambil di Sitapong, ya. Ayo, sira sané makayunan Ada cang Wayan Kober. Sini dulu, sayang, sini dulu. Nih, busan. Busan ngecek nyonyo, apa tawang apa sih nyonyo? Enggak, enggak, enggak. Mani yang ngibing, boleh, mani yang ngibing. Nggih. Pang tawang, nyonyo. Adi baik makrona. Enak. Sakat sing jaen. Pahit, pahit. Ada nggak gelas? Yé, gelas bojong kena enak. Tiang kan sing sanggup baca seken ya pahit, Bu. Seken jaen. Adi pasrah kan asal hidup tuh. Ini kéngkén, grog-grog ini, nah. Suk sama Gus. Ini kéngkén, ini kéngkén. Nah, ada nak ngeling, Pak. Nyonyo, nyonyo. Lai. Tuh gitu kan bolongnya tuh kayak kurang. Jero Wayan, Jero Wayan. Ini kéngkén nendang mirip pada ini. Yé, Sang Hyang Scoopy-Doo. Dan macam-macam. Pesuang, lus. Ini lagi. Kéngkén. Ijo lakoné pokoknya mudah aja, lengar aja. Cang berpikir oleh cang lengar tangi. Kéngkén. Né bunga litir cang onyang mapajang dini mah. Man, né bunga pacang né sing mapajang, mapajang. Sing. Man. Né ba cang demen. Kéngkén. Ulian cang ngadep bunga mitir di Peken Memuian anggoné dekorasi. Gumi sakti, panggilan. Iya, gumi seni. Gumi seni, gumi sakti, dija man ngalih bunga mitir mentik duur beton, nah. Demi macam-macam. Éling, Bu, niki nak jati niki pedagang bunga mitir di Peken Mengwi niki. Inggih, ané makayunan bunga mitir, bunga pacah, ceper, napi ja sepatutné rereh di tiang jam 9 sampai jam 3 di Peken Mengwi ada tiangnya. Ini kayaknya promosi nih, Nenek. Iya, kan promosi, oh, gedenya nawang promosi. Mani bin buang atau dekorasi atau nak makarya cang alih nang 5 kilo, nang 10 kilo kan lumayan. Yang biasanya cang ada di Peken Mengwi 8.000, yang di tetanén cang angon cang nyamon ini nang 10 tali dan sampai. Aduh, kayaknya, pegang, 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 pegang. Aduh. Ini angon dulu tengok. Ini tengok ini masih. Tengok malu. Babenang, Gus. Aduh. Mas mara cang busan dini jak Gus tuh terangi. Kéngkén? Mara baan cang Gus baan cang semaga. Kén semaga cang ujang semaga. Wéh, né, oh. Éling mara jebos ané busan ngajeng semaga, ingat ke jumah melukat né. Ada ané nak melukat. Melukat Sidamala. Oh, melukat Sidamala. Nah, mara jumah di mana cang busan Gus. Iya, kan? Terus makisid mai, mai oleh aas kanti bulun. Bulun apa né, Al? Né, bulun apa né, aas né, nah. Iya, sing dadi kéto nak bulun barong, nyai. Bulun barong, Rai. Heeh. So, terus kamu tunggu. Benar pisan, suwun iraga geradak geruduk, wak dini iraga di sisi, sakéto. Madé Rai dong pirengan. Duh, dong Déwa Ratu. Paman saja suaranya, elo. Bawa sira rengajani. Yén ada yén dunia alus. Durusang, durusang, ayo wacana lo, paman. Aduh. Benar, ngiring terus pemargan tapi pokoknya ide banget. Jadi pang sing apa sih? Pang sing yang ninggalan kasih itu main apa main cinta kamu di pertamanan langsung kira terus itu. Apa nak? Jadi mantan kira aku dengan jempol aku meyas. Sayuan. Benar. Lah jadi jalan lain. Dah jalan lain. Iya nih, kedo jalan lain jual madagang. Iya berasa, iya berasa nih banyak. Doakan seduh. Adi melahir. Nyol melahir. Tegak, tegak, tegak. Nih, mencah di kebenaran. Nyanyi kondra sesuja. Eh, sing kéngkén, yang penting Ida Dané terhibur semuanya di sini. Yuk, lanjut. Yuk. Eh, semangat alit-alit deh. Nggih, tepuk tangan dumun untuk Ida Dané sareng sami dumun. Nggih, ternyata nu masih ada nama balik. Tiang bejejah-jejah. Ampunang kalina, kalina tiang nggih. Jejeh titiang di gumi tiang di Klungkung, di Désa Nyanglan perbatasan sareng Bangli nika jam 7 pas ada nyén. Daweg purnama niki tiang ngadang prémbon, wajah telu mabalih. Penabuh jak pemangku. Ampura kali nggih. Tumbén-tumbén tiang ngaturang ayah niki. Wih, luar biasa niki. Sapunapi gatra semeton niki? Sampun ngajeng napi durung? Mungkin ada durung, ada sampun sih man buman ini. Nggih, ngajengang seni budaya Bali dumun cakepang tangané makakalih. Om Swastiastu. Ada nang pesu wak kolongané. Aduh, pih tumbén bin polih titiang ngaturang ayah mriki malih ring Désa Samuan. Wih, luar biasa, Bumi Carang Sari tidak pernah berubah, sangat maju dan sangat makmur. Tepuk tangan Ida Dané sareng sami. Tapi niki tiang berpikir niki jeg pedik san ada lanang-lanang ini liunan luh-luh nggih tepuk tiang niki. Hah? Oke, kita mau perkenalkan diri dumun, wastan titiangé Gus Gampil. Gus Gampil. Gampil itu penuh makna, penuh arti, itu macam-macam, nyén. Hah? Oh, bapak yang madan Gampil. Ané cén madan, né cén bapaké. Yé. Pernah né orang main ajak bareng Montres, kan liu ada Gampil ada. Sekarang Gampil ada bapaké. Nya, kéné pragina, pragina. Yé. Luar biasa, alit-alité driki, titiang salut sareng alit-alité driki, mara neked titiang driki, teka alit-alit grunyong titiang, melénan aja alit-alité di jumah titiangé, apa buin keponakan titiangé. Titiang ngelah keponakan umur 5 tahun masuk TK 0 kecil, mulih ke kampung titiangé ngaba kuluk packing. Ngaba kuluk packing, teka jag-jag né tiang. "Om, om, om, ini aku punya kuluk packing, om. Imut-imut, om," kéto. "Uh, bagus," kéto tiang. Pang tiang ya macanda kali titiang magarapan. Tiang nak lah masih carik nang doang, tapi kali tiang magarapan di cariké. Suba kéto jeg besuut tiang magarapan mulih tiang jak ngeling keponakan tiangé. Kéngkén kadén kéngkén ada, "Om, om, ini anjingnya nggak mau makan, om, itu sakit dia, om," gitu. Berpikir otak tiangé, reramané sing ada. Titiang ajak keponakan titiang ajak dua ngéné jumah. Ngelah titiang inisiatif jaman jani, jaman kedéwan-déwan, kéngkén carané pang sing ngeling keponakan tiangé. Ngelah tiang ide, nyemak tiang gelas, misi yéh, misi bunga, ketisin tiang kuluké, jin mantra bedik. Tis, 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 hei, cai kuluk, yén cai kal seger, seger cai, yén kal mati, mati cai. Langsung renyit, nguk, nguk. Kedék keponakan tiang, "Oh, gitu caranya, Om. Kalau ada yang sakit, gini caranya ngobatin." "Ya, gitu caranya," kéto tiang. Begitu kéngkén kadén bin mané tiang gelem. Sengkala gitu. Ya tiang gelem teka keponakan tiangé ngaba gelas misi yéh, misi bunga, ketisina tiang. Tis, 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 hei, cai kuluk. Yén cai kal seger, seger cai, yén kal mati, matiang iban cainé. Masa tiang kéto tiang. Itulah artinya kita harus hati-hati mengajarkan anak kecil, karena anak kecil bagaikan kertas putih. Né boy balas sudah né pasti kedidian belusan ajak nyamuk itu, "Ki, Ki, né, Ki." Kan ada ajak belusan né penontonnya lagi mulih. Ke aku nak kali itu tiang. Prémboné kuwi berangkat né. Ngapa, ngapa? Ki, Ki. Ini kemarin-kemarin pesu baju ini belusan ke jumah né. Ya, bang, bang. Ingin? Yé. Ngencah penabuh lah. Aduh. Yé, ngelah genah soang-soang, pang mateduh, pang ten ujanan, pang ten ulian mabalih bondrés, gelem makasami. Teka keponakan tiangé ngaba gelas, ngaba tirta, nyén. Bahaya. Bo, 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 siap, bo, siap. Nah, kan? Nah, harus lakukan lagi. Berawan. Kayaknya berawan, kayaknya. Ngawangin sing ngigel. Ngawang bedik-bedik. Pang nyak cara ujan bedik-bedik. Nyaman ujan males lah, ujan. Nyanan kéné cang. Cang ngatur ayam mau dapat-dapat. Pang ada aja. Hilang kok matahari. Ini coba taruh nih. Wow, ke mana ini semua hilang? Wow, ke mana ini semua jeneng ciné? Apa jeneng kéngkén? Ci lemo perwadan keras ya lah ini. Perwadan kéngkén. Ci dija ngigel gumi Badung, gumi sugih sedianga karpet, ci dadi pragina masandal. Jeneng ciné. Yé. Kéngkén. Pelih ya? Jelas pelih sing lah etika ci. Yé dadi pragina tuh harus cercang sing masandal. Dijané cang pelih. Ci masandal ngigel. Pelih nak masandal. Ané pelih terus sandalé cang-cang dinas, ci mara pelih. Jadi nasa orang iki. Mau dija sandal cang? Di batis. Oh, dija tongosé? Batis. Man kok benar di batis? Ujan pelih orang iki. Ih, ada. Ci lemah-lemah. Ada. Iya. Ci lengah né. Ci sing nawang etika dadi pragina, asal bau ngigel di kalangan sing dadi nganggo sandal. Oh, sing dadi nganggo sandal? Jang sandal ciné. Ija jang, dinas ya? Dinas cangé jang ki. Mana jauh? Belakang jang. Oh, di belakang. Oh. Jang, eh? Jang. Iya. Eh, cai sang.